USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Ano ko na, Janice? Di ko na masikugat. Imbag ta napasama kita, itatagtrabaho akon. Saan nga idita, agbasbasak pa lang. Kat siyempre, nagbasbasa ka pa lang at hamumat pala inted ti amin-amin mo, Janice. Idamatlahan nga kwa. Idi, nagturpos ka, malagip mo? Siyempre, malagip ko. Idi nagturposak. Imang ka dito'y balay. Idi na erowar ko di board ko, nagpalaak, imen ka man dito'y balay. Isna, idan trabaho. Masansanmat nga mapasamak ka dato ti amin. So, nagpa-check up, kat positive, masikukak. Anong orte rami dun ta? Naskan ka din nga, salud-sudong kanyak deta. Kanaskan ka din ng ibaga, noon niya rami dun ta. Noon niya te, may isang-hasing mga rami dun ta. No may karkariak ka, no may saklang mekaniko, idin accountant ka, nga mong bisina ti bangko. Saan nga dahil ti issue, sweetheart? Ti issue ita, masikugak, katruming una nga, tung palintan ti karing karita. No pa'y, ada pa lang di pagbasbasahit nga, kahabsat ko. Kanori si ka, di ba? Alam mo tultulungan mga kahabsat mo. Sige. Maore ka dito balay? Ito na rabi. Tapno may pudno ta kada tatang kininanang. Kita mapagtutulakan mo ti kalaysata. Ioray ka. Sige. Oray nak. Agyamanak, Jimmy. Agyamanak ta din akbaybayan. Ngem din teng tirabi manong nemi nga awan tinauray ko nga Jimmy. Manong nemi kahit ko nga da ni Jimmy sakbay nga ipudnok kanipudnumi kan ko kalagita naganak kanyak ti kasasaad ko manong. Makalawas, dualawas, jak maten makontak ni Jimmy. Napanak amis mo manong nemi iti pagtrabahuan na nga talyer kas mekaniko. So kita nabayagan nga nagika, dualawas itan. Kung nataking ko ka ti talyer. Isa din mo itan ti ayan na tata. Kahit jak man am mo. Siga na ti girlfriend ng accountant. Uwan tata. Po ya, napanan ingkak salut di balay da. Barbara yung isuda ti makaibagat ti detalye. No, sa din itan iti ayan ni Jimmy. Sige mga tata. Kinagyaman nak. Sige. Ito na panak iti balay da manong nemi kaya di ka no panag-resign na iti trabaho na isumat ti panagpakada kanumit ni Jimmy manong nemi nga napansad di Manila. Nga ura di kita nagadnak kang kuwana manong nemi kat santa kanumit na makontak isuna. Nukasta. Awanan ni Jimmy. Binaybayan ko namin pinsan ni Jimmy. Babagayam tingkay ng igan ket sumagmanulay nga paset ti pakasaritan lagip ti napalabas ni Janice. Itilawag sini. Kada ito ti umuna ng intay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week iti bulan ti February. Babayan iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag iti panangiwat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo karagita kakatakil nga premyo. Ta kayo nga agbuibuya ita dito'y page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, ken ag-follow kay kuma iti page ni Paring Ray no saan kay pay nakapag-follow. No itinto YouTube channel ni Paring Ray iti pakabuyaan nyo dito yung video.
Papagayam ti ababang lagip ni Janice itilawag City nga napauloan iti team mekaniko. Ag-like kayo, i-share yo, ken ag-subscribe kayo kuma iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. No kasto nga bigat papagayam mi sakbay nga ingkay makompleto nga manggigan iti atidug nga panakay portray dagiti pakasaritaan iti lagip tinapalabas may live dito page ni Paring Ray tapno patikim pasimsim ket denggen yung tumadlaeng iti 12:30 ganat ito iti lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag tapno kompleto nga manggigan ti panakay portray panakaibasa dito nga pakasalitaan ni Janice Papagayam. Okay ba? Okay. Ablawan naman di kita birthday ita nga aldaw. O sino man birthday ita nga aldaw. February 9 Papagayam. O ni Abby Cloud birthday. Happy birthday ken ka Abby Cloud. More birthdays to come. Happy birthday. Kasama tang gini Irinyo Bong Pascual iti Australia. Ag birthday pa itang aldaw. Kaya tayo man sakbay nga tayo tuloy, ti pakabuklan na to'y ababangin, ti panangibasa, ti pakasalitan ni Janice, di ganda deto'y panagyaman, kaya panangawis kada kayo, deto'y first grand finalist tayo. First grand finalist! Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Mrs. Rema Godoy, iti Barangay Tangatan, Santa Ana, Cagayan. Dagyan tayo, ti panagyaman ken awis ni Rema. Ang giyaman ang unay, tanapili ti pakasalitaan ni anapnuan ti panagigasang lasat. Anangawak iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Ken awisin kayo nga surat met iti lagip tinapalabas ta iburay yu met ti pakasalitaan nyo apakaadawan ti adal kan sursuro ket padasan nyo met ti mangabak. Yan, padasan nyo kanumat ti mangabak. So ngagsurat kayo ti lagip tinapalabas ti true to life success story. Baka no adla ti agbuybuyad ti tang kayat dati pa agsurat ni Eli Odarbe Palakay, happy watching. Kasano ti isend ti lagip tinapalabas sir. Anya ti pagsendan sir. YouTube. Iti email address ko nga nemiruiz@yahoo.com. nemiruiz@yahoo.com. I-computer yo. Hanak nga agibas-basa ka digiti surat nga saan nga naka-computer digiti written. No. Ahan yung ibus-buson ta hanak agigam ti papel nga ibasa. Iti screen ti computer ti magibasaak kadili surat yo, okay? Ni Nena Patricio, good morning. Ni Josephine Estango, ni Erlinda Stabilio, kenda duwa pa ngagbuybuya ni Mila Milyare. Kahit yo kali, kayo ngagbuybuya kahit yo kali, uri adda ka ti abroad. No kahit yo ti agipatulod ti pakasalitaan yo. Ya? Ket no diyo kaya, siyak ti mang-interview ka na kayo, ta siyak ti mang-isurat. Basta ma-interview kayo. Okay? Okay ba? Okay. Ituloy tayo nga ro din papagayam, ibasa. Dahil ababang nga lagip tinapalabas ni Janice. Itilawag sini at atidugtong ng kamanggigan interno aldaw. Ti lagip tinapalabas iti Action Radio at DCJ Silawag. Ituloy tayo nga ibasa. Das tauneng arud ti pungtot datatang kininanang idi maamuanda ti kasasaad ko kalpasan na ti mekaniko kano nga boyfriend ko ket intarayan. Ket siyempre nagdinabag met dito opisina nga masikugak nga nagpukaw ti ama ti anak ko. Ni kadagaran met na ti balo manong naming nga kaopisina ak ni Manglando. Sa oray iti nakabakasyon ako manong nemi kat dakkel ti tiyan ko your oray kon ti kabulanak. May nakbet pinasyar ni Jerry. Iti lukodan kano ti amin ket nakasagano kano nga mangikasar kanya apaman nga may anak ko, ti anak ko. Ni Jerry manong nemi ket may sagayam nga eskwela iti nagbasaan mi adla idin panggap na ko mga mangarim kanyak naunaan kano ni Jimmy. Nalalaing di mekaniko ngem siya kinunan. Nagraduan kanumat ni Jerry kat adda kanumat na pintas nga trabaho na nga datat gapunan no apeng nga ada tured na nga
mga sawa kanya. Dakam kano tagbagay, saan nga rin nga mekaniko nga nang baybay kanya. Ngayon siya kamo manong limit saan ko ang amosong batan di kitang ibagbagadag sipud. Tanipay laing Jimmy iti ibalbalikas ti puso. Wan, iso ngamin ti first and last love ko ni Jimmy man. Aging gangipas nga ikon, ti anak ko, nga ni Angela, manong name ket narehistro. Ti anagan ni Jimmy kas ama, ni pasurot, tinagan ti Angela. Ni Angela iti apilyado ni Jimmy. Nagsoblihan madlang iti opisina, ket intuloy ni Manglando tinangarem kanyak, intuloy ni Jerry tinangarem kanyak. Ngem, kas na kunakon manong, mangnamnamak pailain. Ngagsublin tumitlaing ni Jimmy, sapay ko ma. Iti dandanin, mababunyagan kan umuna nga birthday ni Angela na paanak manen di magas iti balay da Jimmy ket nakasaritak ti inana. Nabayag gaya men, nga agpawpawit ni Jimmy kadakwada. Di man la tunghawag kanyak, nana. Di nakmala kumustaan. Ano, umawag agad na kayo mimiti, pagsalsalutsudan na, no, kumusta kayo nga kina. Kasanuharot maamuan nyo na siyat kami, di kayo mo't umumay. At di gundaway nga lumabas sa kiti balayo, ket makitkitak mo di apukok, at nasalun at naragsak mat nga makikinkinatawa kini Lola. Di ka man may bulos nga kwamat, simublat nga nangubak yung kwana. Ay, awang namin ti tured ko, tured mi, balasan ko, tamabain kam launay. Iti kasi nga aramid ni Jimmy. Pagbagaan mi matkat. Imtsak man na mo, no, niya talaga ti plano na. Ada plano ka naskan itong palko kung kunan. Naging kang idimtingin manong nimi ti kaldawan ti bunyag ken first birthday ni Angela. Sakbay manong nimi marugyan ti seremonya sige ti inana. When father, wala. Dito kiti mga anak. Sa tinungarayan ti amana. Dito yak father. Timalyaw kam amin ni di manong. Jimmy? Gaya manong name nagtrabaho ni Jimmy di Manila, takdakil kano ti sweldo na, tanaorela kano nag-triple job. Ket ni pasdek na kanon, tibukod na nga talyer, dito lawag, ison ti owner and manager mo. Basta unang nga tiraksak ko, kan oray di kita, datatang kininanang ket maragsakan damat laeng, kaputo nagsublimat laeng, ti manugang da, ket kalpasan laeng ti duwa nga bulan sibud nagkasangay ken nabunyagan ni Angela. Si maruno manong name iti grande nga kasaro. Ano unang grande ko natadyak kayat, tadya yung gasto. Ay so ti paggrubwatan. So nga edi, manong name kalpasan ti kasar, nag-ipatakder kami ti balay. Addan bukod mi nga balay, adda iti asideg ti talyer, nga kuko kami kaniman manage manong name ti asawa. Nadaan kami manong name ti talo nga anak. Dua nga babay, ni Angela, ni Angie, basta matan kini June. Jimmy Jr. Hindi agdama manong name addan iti sa college ti inauna, senior high school ti may kadua, idin tatad ti junior high school ti inao dini. Naragsak kami, dakamot lang kini Jimmy, manong name kat nakananama ti masakbayan ti kiti anak ni. Dito nga ti pagkasalita, kinagkamakalaunay, ti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko mata, damat ni batik nga adal, liwiliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak ka nagbuya, ka nagdangeg, more power to your program. Ito yung karagkaman nga pagaya mo, Janice, itilawag sila. Thank you, matkan ka, Janice. Thank you, matkadagiti nagbuya. Ito'y live tayo dito page ni Paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Thank you kada kayo nga nagbuya. Kas kini Mila Milyare, ni Michelle Salvador, Eli Odarbe Palakay, ni Nena Patricio, Norelen Perdido Tamalay, Erdelin Destabilio, ken daduma pa nga nagbuya. Thank you kada kayo. Yung kunak iyawis ko ti panagbuya yung matlagin to ng Aldao. Iti Reynaldo Ray Fiesta, ay iti lagip ti nabalabas. Iti DCJC Action Radio, iti tultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Ray Fiesta. Yeah?
teman na i-acknowledge kitay um, oo nga pala, sakbay ng malipatak. Di kitay nangabak, di kitay grand winners, idi last year, idi naangay nga naangay awarding ceremony idi December 16, 2025. Padaanan nyo ti panakaipablaak iti banawag dagiti ladawan nyo nga nakaigam ka dagiti plake kaya nakaukuran ka dagiti lay kaya ti nakapokus sa jay ti pakasalitaan dati grand prize winner nga ni Erlinda Lydia Paligat. Ijay ti na-future sa jay ti pakasalitaan na. Kaya gabot tayo isot grand winner isot ti nakaipukusan da jay panangaramid ko di salaysay tadatay tinang isurat padaanan nyo no saan nga itang February 16 to 28 into no March 1 to 15 nga may pablaak detang ladawan nyo ken istorya tilaangay awarding ceremony iti Search for $1 Million Amazing Story 2025 yang iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award tilagip tila palabas adjay tiladawan nyo nga nangabak ni Erlinda Paligat ni Lourdes Yumol ni Florendo Tagupa kastamatan ken ni ni Imelda Hagaman agramamatan ken ni Nirmla Sadyo. Okay? Nakapokus sa jati pakasalitaan ni Lydia kabutis at granda winner tayo ijay naisurat ti panakasummarize ti pakasalitaan na no apay nga nangabak nga isut nagbalin nga grand prize winner. Ayan, kabalawan tayo kan thank you kada Ramil Vallesa ti New Zealand, ni Lina Villanueva ti Hawaii, ni Roel Cadawas ti California, Norelin Perdido Tamala ti Bahrain, ni Francis Payas iti Cagayan, ni Feli Caser iti Lawag City, ni Benito Calica iti Quezon City, ni Lagak Leonardo iti Lawag City, Bernalin Aprolian, ni Ronel Ramos kastawatan ken Erlinda Stabilio iti Hawaii, ni Erlinda Panterosete iti Jaton Pintar ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii. Pamakadak nga ron ni papagayam agkikita tayo madamdama iti dirma ng nemi. Salamat po.